EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, tassa maannakkut ukioq manna Grønlandsbanken GM 2018 unamminerit naammassiartuaalerput. Massakkullu unammisuni GSS aamma NÛK arnartaani kuutsinnanniunneranni unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinnialerpoq. Taava nalunngilara Malik sungiusaasut ilimatiorsimagai qanormita oqaasissaqarpat. Taamaappoq. Nuummi assersuinertik tupinnanngitsumik iluarisimaarpaat. Taamaattumik saassussinermi eqqissillutik siusunerulaamik periarfissaq ujartorlugu saassussinerunneruniarlutik eqqartuisimapput taavalu GSS-ip sukkasuumik saassussineranni aamma pulja, imatut paasillugu sukkasuumik saassussineq siulleq iluatsinngitsoq. Maliup tullia takkuttussaq piareersimaffigineruniarlugu eqqartuisimapput. Taavalu GSS-ip sungiusaasua Muusarannguaq Klostermann Søholm oqaluukkanni unammineq ajorinngilaa imatut annerusumik. Nalunngilara unammineq paarisutut misigisimapput. Taavalu aamma tupinnanngitsumik talerpiata tungaa, Nuup saassussinermini talerpiata tungaa Marianne Andersen arsarluarsimaqisoq taanna eqqumaffigineruniarpaat taavalu arpanneruniarput arsaq tigoreerneraa kingorna. Soorlu una sungiusaasut immikkoortut siullermi ajornartorsiutaasimasut takulluarsimagaat. Pissanganarporlu isumaqatigiissutigineqarsimasut muminnermi qanoq piviusunngortinneqassanersut immikkoortup aappaani. Tassa NÛK assersuisui utipallassimapput. Sooq pinerpoq Christine anisinneqarpoq. Uani ussersuutigivaa Najaajap naammattaalliutigigamiuk qungasikkut tigummineqarsimanini. Dommerit soorluuna siullermik takunnginneq sigganngikkaluarput taanna pillugu. Aatsaallu kinguneratigut siggarlutik. Aamma arfiutinnerani takussavarput. Soorluuna taama sakkortutigerpasinngikkaluarpoq. Maannakkullu GSS-ip målinik tallimanik siuarput. Andrea Andreasen Carlsen, isuaninngaanniit målmandi Rina Møller Lorentzen. Qulaatilaarlugu isertikkamiuk arriitsuaqqamik. GSS 5-1-imik assersuipput. Unamminerup immikkoortup aappaa aallartinnerani. Taamaasillutik Najaaja Lyberth venstre backimut inissillugu Marianemut paarsisussanngorlugu inississimavaat. Nivi Wiele. Takaaniartarisatsiu tigummineqarami. NÛK aallarteqqissavaat 3 meteriminngaanniit. Assersuinerit assut kusanarput. Dommerit talitikivippaat. Attoqarpallaalaarami uani. Suu. Frikastimik tunineqarpoq. Tigummineqarluni alloqartitaagami. Nivi Wiele, NÛK-minngaanniit periarfissaq misilikkaluarpaa aamma tassa aappassaa taamatut Andrea Andreasen Carlsen iliorpoq. Målmandi Rina Møller Lorentzen qulaatilaarlugu. GSS 14-ereertillugu pingajussaannik isertitsisuuvoq nummer 3, Andrea Andreasen Carlsen. Amerlanerit NÛK-minngaanniit uteqataagaluarput kisianni GSS sukkanerulaalaanngualaarluni apuuttarami. Andrea Andreasen Carlsen siuareerpoq aasiit. Matumuuna ataatigut misilikkaluarpaa. Nuummi arsartut utipallannerusariaqarput ukua sukkasuumik saassussinerit pinngitsoortinniarlugit. NÛK periarfissarsiussaaq. Nivi Wiele, Christine W. Lange. Sukkattariarluni Nivi Wielemut. Talerpiata tungaanut aamma apuaqqissaarpoq. Killingani assersuigunaraluarpoq soorlu. Uani arriitsuunerani takussavarput. Naa. Soorluuna ajoqqisinnaassaaq. Suu. Kisianni eqqartorneqarsinnaavoq Andreap qanoq uninngatiginera nammineq ingerlagami, taamaattumik toqqaannartumik aporneqarnani. Arsarinngipput Christine W. Lange, sukkasuumik saassussiniarlugu angineruneqarlunilu Naja Anja Lyberthimik. Arpaatigaluni aallartissinnaanngilaa. GSS eqqissilluni periarfissarsiorniassaaq. Rundgang venstre. Assersuinerit sakkortulaartut suli takussaapput. Sakkortuallaanngitsut sakkortulaartut qanoq taasarnerpaat. Tigummineqarami uani frikastimik tunineqarput. GSS saassusserujoorpoq. Naja qummut pissaarluni iserteriakkani iluatsinngitsooraa NÛK maannakkut målit ingerlaat tallimaannanngortinnissaanut periarfissarsiussaaq. Inussivik kiatsikkiartorpoq. Suu. Maannakkullu aamma Borna Motzfeldt isertinneqarluni. NÛK nummer 7. Aamma Borna inersartilaarlugu Marianne tunniussaa avammut anisikkamikku. GSS-imut saassussineq pinngorpoq. Nuuk isertitsiniarnertik suli ajornartorsiutigivaat, una aaqqiissutigineqartoq GSS-ip tungaaninngaanniit. 5-1 taavalu Naja Lyberth Mariannemut paarsisussanngorlugu, soorluuna maannamut iluatsippasikkaat. Christine W. Lange tigummineqarpoq. Taanna aatsaannguaq assersuisoq GSS-iminngaanniit nummer 14, Nivi Jensen Petersen. Unamminermi uani suli qasuersaartinneqanngilaq. Taanna maluginiagassaavoq inuusukkaluarluni akisussaaffimmi annertuumik tunineqarpoq. Suu, assut. Ja, ja. Titarneq. Natermut arsartusseriarlugu isertippaa. GSS femteneqartillugu sisamassaannik isertitsisuuvoq nummer 2, Naja Anja Lyberth. GSS-IUK periarfissarsiorniassaaq. Maannakkullu Marianne B. Andersen qeqqani maannakkut saassussinermi aqutsisuuvoq. Uunga Nivi angumeeringajakkaa avammut animmat indkast NÛK-mut. NÛK soorlunga nikallulaarsimasoq. Imereernerup kingorna suli isertitsinngillat minutsit qulinngulersuni. Uunga højre backimut ilillugu misilippaat Mariannelu qeqqaniitillugu taanna iluatsittunik takutitsinngilara suli. Nivi Jensen Petersen. Uani unamminermi aappassaa isertitsisoq GSS-i 16-eraarpoq. Aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 14, Nivi Jensen Petersen. Assut ajornartorsiutigivaat NÛK-minngaanniit GSS-ip assersueriaasia. Aalasserinnermik. Nuummi arsartut arsaqarnatik aamma aalanerusariaqaleramik. Uunga Motzfeldt. Talerpiatungaaninngaanniit qummut kissitassariarluni iserteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Andreasen Carlsen, isuaninngaanniit sakkortuumik isertippaa. Taamaalilluni GSS 17-eraarpoq. Nå, NÛK-mut team timeout pisariaqalerneraluarpoq. Arlaannik NÛK ajornartorsiorpoq. Tupatsitsissutaasinnaasumik. Suu. Oqarsinnaagaanni misiliisariaqalinnguatsiarput. Målimik qulingiluanik kinguaqqapput. Piffissaarititaasorlu sivitsoriartornani taamaammat piffissaagallartillugu arlaannik misileeriarnissamut massakkut iliuuseqartariaqarput. Rina Møller Lorentzen, taamannguaq torrassaavillugu Nuumminik arsaq asseramiuk. Taakkua NÛK eqqarsaatigalugu vinginik tunioraassinerit ilungersunalaartut. Ilungersunalaarpasipput iluatsinngitsuullattaaraat. Arlaannik nusineqatigiissummik aallartitsiniarput GSS-ikkut. Andrea Andreasen, qummut pissilaariarluni, isuaninngaanniit arpajutaa. Qeqqaninngaanniit isertippaa. 3 meterip iluani. Iluaniingaatsiaraluarpoq, taamaattumillu sivisuaamik ingerlaarsinnaatitaalluni. Soorlu Nuummi assersuineq aamma aallartinnermisulli suli sakkortussusaa. Belinda ind på højre fløj. Borna ud igen. Marianne kommer ind. Prøv lige at høre her. Det nytter ikke noget, at vi bare ligger og spiller sidelæns hele tiden, I lader. Tænk jer nu om hele tiden. Få nu Beningo over på højre bak, så prøv at køre Barcelona og se, om 5-1'eren kommer ind. Okay? Så bliver jeg nødt til at kæmpe for det her, piger. Eller? Kom nu. Det er altså nu. Kom, kom så. Qoqorpaatigut. Annerusumik suli GSS arsartuminni paarlaassinngilaq. Maannakkulli team timeout qaammaramik. GSS-inilu nummer 11 isertinneqarpoq, titarnerup killinganiittartoq Malene Chemnitz Titussen. Nivi Berthelsen qasuersaartinneqarpoq. GSS arsartut taakkuinnaatillugit sukkassuseq nikisinneqanngilaq suli. Titarnerup killinganinngaanniit Paninnguaq Larsen, NÛK qulingiluaartippaa. NÛK qulingiluaartippaa, syvogfyrre isertitsivoq, nummer 11, Paninnguaq Larsen. Qanormita issagaluarpa NÛK assersuinerminni utaqqiinerani siuartoqartillugu paatsiveerussaasussamik akornisiisoqaruni. Antaria. Misilinneqarsinnaavoq kisianni aamma arsartuut isigilluaraanni imatut silataaniit måleriarnissamut piukkunnaat, qanoq oqaatigisariaanut silataaniit ulorianarujussuanngillat. Immikkut unamminerup aallartinnerani assersueriaasertik tigoqqissinnaasuugunikku iluatsikkaluaramikku unammineq aallartimmat. Aajuna Andrea Andreasen Carlsen, titarnerup killinga qaangeqqusaanngitsoq tummarsimanermi straffertinneqarpoq. NÛK. Paninnguaq Larsen. Iluatsillugulu. NÛK maannakkut quleraarpoq. NÛK quleraartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 11, Paninnguaq Larsen. GSS periarfissarsiussaaq, qeqqaniippoq Panu Petersen Grønvold. Paarlaapput backinngorluni isuaninngaanniit Andrea Andreasen Carlsen ingerlaartoq. Sakanneqarami Paninnguaq Larsen minutsini marlunni alisinneqarassarpoq. Massakkut Andrea Andreasen Carlsen ikiortinninnik sassarfigineqarami saassussinerit pingasut tulliuttut peqataasinnaajunnaarpoq. Naamik, peqataasinnaassaaq 2 minutsimik siggartoqarnikuugami, taamaasilluni isersimaannarnissaa pisinnaavoq. Naamik, anisinneqarpoq. Uaniuna paatsuungassutigineqartoq dommerinik iseqquneqarnani isersimasoralugu, kisiannili Muusap paasitinniartupilussuuaa laaffik iseqqusimammagu, taamaammat isersimaannarsinnaavoq. Qujanartumillu paaseqatigiinnikkut tamanna aaqqinneqarpoq. Una inatsit nutaaq atuutilernikoq tassaavoq arsartoq annerluni, una takulaartoq. Ja, ja. Anja Lyberth. Ja, ja, Anja Lyberth utoqqatserpunga. Una inatsit nutaaq soorlu. Kiinakkut patitsikkaanni imaluunniit timikkut arlaatigut anneraanni taavalu bænkiminngaanniit arlaatigut isumagineqartariaqarluni iseruni 2 minutsimik imaluunniit mianersoqqussummik taaviginnginnamik kinguneqanngitsumik. Taava arsartoq taanna saassussinerit pingasut isersimaqqusaanngilaq. NÛK periarfissarsiussaaq. Aatsaannguaq takuarput aamma Marianne V. Andersen. Najaavamik isumagineqarsuartoq. Taanna assersuinermi immikkoortup aappaani atorneqalersoq sungiusaasup iluatsilluartumik aaqqiiffigivaa. Anja Najaaja, Anja Lyberth Mariannemut paarsisunngortillugu taamaasilluni. Uani immikkoortup aappaani Marianne takunnitsoorparput taamatut oqarluaannarami. Suu. Aatsaannguarlu GSS nummer 11, Malene Clemens Titussen. Titarnerup killinganinngaanniit sorpassallugu isertikkaa takuarput. GSS målinik qulinik siuartillugu. Assersuinerat assut iluatsittaqattaartorujussuuvoq GSS-ip. Unammineq minutsini 47-nik sivisussuseqareersoq. Målinik qulinik GSS siuaqqanera eqqarsaatigissagaanni. Soorluuna GSS ammartaasa ukiut qulingiluassaat tulleriiginnarlugit kuultinnginnissaa ilimanarsisoq. Tassa arlaatigut tupaallannartumik pisoqanngippat soorluuna unamminerup ineriartornera taamatut isikkoqartoq. Andreasen Carlsen. Uani unamminermi immikkoortup aappaani pingajussaa isertitsivoq. Tamakkiisumik sisamassaa. GSS 21-qarpoq. NÛK uani unamminermi immikkoortup aappaani minutsit 18-it ingerlareersut målit marluk isertippaat. Pannguaq Larsen aana piareerpoq. Iluatsillugulu. Tassalu Pannguaq Larsen unamminermi immikkoortup aappaani NÛK isertitsisorivaat pingajussaa. Uailli oqarnittut GSS-imi paarlagaanneq atorneqarpianngilaq, ukua arsartut isersimasut aallartikkamik isersimapput, taamaallaat titarnerup killinganiittoq paarlanneqarluni, soorluuna piffissaq sivisunngitsoq qaangiuppat målillu siuaqqassutaasut amerlammata paarlakaanneq immaqa takussagipput. Najaaja Anja Lyberth. NÛK målmandi paarlaatereersut. Rina Møller Lorentzen qasuersaartinneqareerluni massakkut isertinneqarsimavoq. NÛK-mi målmandiat Karen Kaiser. Christine Vedania qummut pissiassariarluni arsaq iluatsillugu isertippaa. Målimiittoq Aviaja Heilmann periarfissinngitsoorlugu. 12-eqarpoq NÛK. Taamaaliorami team timeout. Isertitsisuuvoq nummer 10, Christina V. Lange. GSS Team Greenland. Pia. Ulla, pause. Panu, pause. Mette højre bak, Innat højre fløj. JP venstre bak. Så tager vi ned, når jeg er 5 meter stadigvæk. Vi skal lige have styr på den der overgangertoqaraangat, så tæl rigtigt. Hele tiden rundt om stregen. Ida. Ikke så langt frem, når det, ida. Så har vi styr på den. Ida. Så bare tålmodighed op i angrebet. Sidste minutter. Tassa tusaasinnaasarput naapertorlugu GSS sungiusaasuat Muusaraannguaq Ostermann Søholm unammineq ilorfisimaartutut isigaa, manugaa annerusumik allannguivallaarnatik kaammattuinnarpoq. Taamaattorli aamma arsarluminik marlunnik paarlaassivoq. Aatsaannguaq eqqartukkatsitut. Arsartut isersimaneqanngitsut massakkut isertinneqarput. Uani minutsit qulingiluaannanngulersuni unammineq ingerlasussaavoq. Målimillu qulinik siuaqqallutik. Suu. Unamminerpaarilluarpaat taamaattumik qasuersaartitassat qasuersaartinneqarput. Imaat qasugunanngikkaluarput. Taamaappoq. Nivi Jensen Petersen. Torrallangajaavillugu. NÛK sukkasuumik saassussiniarsarilerpoq. Unammineq taamatut killitsillugu naammassiartornerani arsarluarnerpaamik toqqaanngisaq naluara maannakkut siusippallaarnersoq. Soorluuna GSS-iminngaanniit Naja Anja Lyberth aammalu André Andreasen Carlsen taakkua toqqagassatut piukkunnaateqarsinnaasut, Nuumminngaanniit Marianne Andersen, Nuumminngaanniit arsartuaqisoq. Suu. Taakku pingasut immaqa ilimanarataannaapput, apeqqutaassaaq uani piffissaq sinnerlugumi qanoq pisoqarumaarnersoq, pisoqangaatsiarsimavoq minutsini taakkunani. Suu. Kisianni oqarnittut Naja arsarneq tamakkerlugu arsaqataavoq takutitsilluaqalunilu. Minnerunngitsumillu innuttaasut siullermi ajornartorsiutigisimasartik Marianne pinitsinnissaa assersuinermi Najap suliassaq taanna kivinnikuummagu assut. Suu. Ilimanarpoq unammittuarnerpaatut toqqagaarumaartoq. Naja unammisartunut qitiusumik inissisimanera malunnarpoq. Akisussaaffiit annertoorujussuaq siunnerujoortarpaa. Aamma sungiusarnikkut ingerlalluarami tunniusimalluni taamaammat tupinnanngitsumik ingerlalluartarpoq. Finalemi NÛK isertitai unammineq tamakkiisoq 53 minutsit ingerlareernerani 12-inik isertitsivoq NÛK. Amerliagassaanngillat. Pingaartumik mumereernerup kingorna massakkut sisamaannarmik isertitsinikuupput. Femmitsimik assersuinertik iluatsilluaraat oqaatigineqarsinnaavoq. Paninnguaq Larsen. Appakaasoq. Siornera killinga qaangeqqusaanngitsoq. Pulaffigisimagamikku assersuisut. Straffe. Laila Skusbjerg Skytte. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. IUK 13-eqartillugu. GSS periarfissarsiulerpoq. Sikkerlummik arsarneq ingerlappaat Levi. Misse Munk Andersen, Maja Jane Lyberth. Salloqittariarluni isertagaluarpaa iluatsinngitsoq. Arsaq utersaartoq. Siuva. Kusanartuinnartumik uani Nuuk assersuipput. Suu. Ajoraluartumik assersueriaaseq taanna tigorpitartik. Kingusinaalaarlutik tigoqqippaat imaluunniit uani peqquteqarsinnaavoq aamma GSS-imi arsartut. Paarlakaannerat taamatut saassussinermi sanngiilliorpissutaalaartoq. Aatsaannguaq sukkasuumik siuartoq Nivi Ville. Uani unamminermi. Aatsaallu isertitsisoq. GSS-imut assersuisut sumartaatilereerput. Tunngatillugu ajoqinaraluarpaa kisianni susoqanngilaq dommerip tungaanut. Taassuma GSS-imi isertinneqartoq nummer 15, Mette Munk Andersen. Tunniuraariaasia allaanerujussuusoq malunnarpoq. K, periarfissarsiussaaq. Taanna killinganiaraluarpaat iluatsinngitsooraat. Arlaatigut pakatsisoqarsimagami. Qularnarunnaarpoq ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi kikkut ajugaassanersut. Taamaasilluni GSS ukiut qulingiluat tulleriiaannarlugit pissartanngorpoq. Taassuma ukiut qulingiluat tulleriiaannarlugu pissartanngornerup qanoq oqaluttuuppaatit, Boas Møller? Imatut paasineqarsinnaavoq timersoqatigiiffimmi aqutsineq pingaaruteqarsimagunartoq. Sinisaasissamik toqqaaniarnissaq. Tassami aamma peqqutaaqataasinnaasimassaaq. Qularnanngitsumik aamma taakku peqqutaaqataapput. Saniatigullu arsartugissaarneq ukiuni taakkunani aamma atugaanikuuvoq. Pause. Panu kommer ind. Vi har stadigvæk Malou og Lykke, forsvar, angreb. Andrea kommer ud. Panu kommer ind. Og Nivi, Malene bytter også. Hey, vi skal lige slutte ordentligt i dag. Tålmodighed. Spil, spil, spil. Forsvarimi iluatsillugit. Hele tiden imaattoraannginnarlugu. Siulliuffigilaarussi straffissanngillat. Timissinneerussiuk. Tassalu aamma ukiut naangajallugu sungiusartuaannarlutik. Uku arsaq. Taamaattoqaraluara poortarnersoq. Aasakkulluunniit poortartareerpoq aamma. Kisianni halli ammaannartorlu nalunngilara sungiusariakaasartut. Arnat angutillu aammalumi meeqqat. GSS. Minutsit kingulliit marluk. Ja, Benedikt Palmer, eqqummatisseriarluni, målmandi eqqorlugu. Karen Kaiser. Maannakkut NÛK saassussinialerpoq, Christina Wieland, sassaqattaariarluni. Assuarpassaarnerarpaa Laasip. Sukkavallaamik uani saassussineq ingerlanneqarpoq. Minutsit kingulleq, 58 minutsit maannakkut qaangiupput. Atorneq pissanganaq tigummineqarami strafferpissanngorpoq NÛK. Danmark Larsen iserteriakkani siulliit målmandip isigaa talerperli nalaatigut iserteriarnikuuai. Aap. Tamatumuuna illuanut. NÛK 15-ereerpoq. NÛK 15-ereerpoq, isertitsisuuvoq nummer 11, Benny Larsen. Iivitta Ahlqvist, titarnerup tullinnganinngaanniit isertitsivoq. Unamminermi aatsaavissuaq isertitsisoq taamaalinerani. Ukioq manna Grønlandsbanken GM 2018-imi kuultiinnartut siulliit nersaarineqarput, tassalu aatsaat nuannertuupput, tupinnanngilaq GSS. 2010-imi pissartaasut ukiut tamaasa qulingiluassaat ulleriinnarlugit pissartanngorput. Pilluaqquagut. Taakkuttaaq aamma NÛK syvinnanneranni aamma pilluaqquagut. Unammineq aallartinnartoq pissangatitsipput. Unamminerup aallartinnerani malinnaalluariarlutik. Suu. Arriitsumik katataajartuaarusaarlutik massakkut målinik qulingiluanik ajorsarput. Taamaakkaluartoq unamminermik nuannersumik malinnaavigisaqarpugut. GSS-ilu pissartanngornerani pilluaqquarput. Tassalu maannakkut aamma pisarnermisut unammineq naammassigaangat takutitsilluartoq imaluunniit assarluartumik toqqaaneq. Pissanganaq kinami taava. Uanga ilimagisinnaavara sungaarluni nummer 2. GSS-iminngaanniillu nummer 12, Aviaja Heilmann. Taava NÛK assartuarnerpaa aamma toqqarneqarsimavoq. NÛK-minngaanniit nummer 9, Belinda V. Lange. Belinda V. Lange. Unammissaarnerpaatut toqqarneqartut pilluaqquagut. Angutillu piareeriarpata kuultinnanniunnerat tassa Ilulissaninngaanniit Nagdlunguaq aammalu maani Nuumminngaanniit GSS kuultinnanniunnerat piareerpata maanga uterumaarpugut, kiipangaartarpugut uagut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ukioq manna nunatsinni assammiikkissartanngorniutsivinneq kingulleq aallartittussanngorpoq. Siulliullutik isissapput GSS. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.